Felly heddiw ni'n cael go arni. Oh no. Not handy. Yeah. Soon on that, just more funny. Ie, dyna yw'r gwahaniaeth fwyaf amlwg hyd yma. Dwi'n dweud fi ddim wedi curo'r gêm yma blaen, so gobeithio gall hwn troi mewn i gyfres lle byddai yn... Os fi'n credu yma... O, hwnna'n cool. So os ti'n dal lawr mae fe'n hedfan. Mae hi'n hedfan. Fel, wel, twirlio ta beth. Oh no. Okay.
rhywbeth gwerth cael mewn fanna. Ydy yn na, dwi ddim. Whoa. O, fi ddim yn credu fi wedi cael yr o. O ie, fi wedi. Okay. Shwmae Kieran. So yeah, o'n i methu helpu fel o rhaid I fi mynd nôl at Donkey Kong. Fi'n disgwyl hynny. O'n i'n dweud fi byth di curo'r gêm yma. Fi wedi curo... fi wedi curo'r un cyntaf ar stream. Ond dwi byth di hyd yn oed ben fy hun di curo'r gêm yma. So... yeah. Oedd wnaeth hwnna dechrau'n fi fan'na. 3 mis, c'est pas d'euros. 3 mis Mae'n cool bod hwnna wedi gweithio. Fi'n cofio pan wnaeth Owain setio hwnna fyny. O, diolch. O, ffantastig. Diolch Kieran am tanysgrifio am y trydydd mis yn olynol. Actually, mae'n scary feddwl bod lockdown wedi bod yn 3 mis. Be fi'n neud? Sorry, o'n I mor cyffroes. Fi wedi just colli'r pwynt o be ni fod neud fan hyn. Oh, ni fod taflu nhw. Shwmae Josh. Ie, ni wedi cael bach o break o ROM hacio a NES heddiw. A tiod, os pryd chi'n barod I mynd nôl I wneud hwnna, gael fi gwybod, ond nawn ni mynd nôl mewn I fe. Ond, nawn ni just stick... O na! Nawn ni just fi'n mynd I mynd nôl i'r Donkey Kong Country 2 am ychydig. Just I roi pawb bach o break o'r ROM hacks. Achos, mae fe'n gallu bod yn gwaith fynedig, fel mae Josh a Kieran yn gwybod. A dim problem angen trafod gyda ti am game nes a ti angen I fi wneud. Yeah. Well, honestly, Josh, fi'n credu y ffordd gorau o wneud yw ffeindio game ti'n hoffi a wedyn trio fe. Os mae fe'n really tricky fel yr un Castlevania na gyda loads o table 8, tiod fel tablau, just symud ymlaen at y game nesa. Achos... oh, yay. Fi'n credu dyna'r ffordd gorau o wneud So, yn amlwg, ti'n gallu treulio lot o amser yn wneud y ROM hack. So, os mae fe'n game chi ddim really enjoyo, chi ddim yn mynd I joio'r proses. Lle, os mae fe'n game ti really eisiau wneud ty beth, a ti'n joio chwarae, wel, ti'n fwy debygol o gorffen a wneud wedyn. So, yn amlwg, mae lan I... fi'n credu os fi'n bwrw hwn yn erbyn rhywbeth. Mae tlws neu mae rhywbeth da'n digwydd. Ond fi wedi redig ma... O, da ni. Yay! Ni'n meddwl bod o'n digwydd. Right. Ydy nhw'n gallu neidio fan hyn, ddo? No. Okay, ond... Gall neud hwnna. Okay. No. Yay! Right, so ti'n methu bwrw nhw yn yr un ffordd. Yeah. Y reswm hefyd
fi ddim di mynd am... fi di sylweddoli, ma we fi di bod yn poen yn y penol. So, mae'n lot fwy saff i fi chwarae gêm sydd ddim ar-lein a streamo. Os fi'n trio, fel wnaethon ni gweld gyda Chippendales, os fi'n trio wneud gêm fel mewn browser neu gêm sydd ar-lein plus streamo fe, mae fe just yn edrych a swnio'n horrible. Felly, ooh. Oes unrhyw syniadau dy ti, Josh, ynglyn â pa gêm hoffa ti'n neud? Neu Kieran, oes na unrhyw gemau ti'n ffansio neud hefyd? Achos, tiod, o ti'n sôn, nes ti dechrau neud Mega Man o'r blaen, ond naeth e mynd yn corrupt, tiod, naeth e ddim gweithio. Okay, beth sy'n digwydd yn Kong College? You mad? What a crocodiles. Okay, safio'r gêm. Syniad da. 500 o'r gêm yn barod. Kong Family Coins Swimming in the... Oh. Area Guardian. Game tebyg i Chippendale, oedd yn hoffi'r her o wneud ysgrifennu gyd, na i gwneud unrhyw beth i fod yn onest a ha. OK, nawn ni cael think. Wel, os ni'n gallu meddwl am fe nawr yn ystod y stream, a Kieran, os ti gyda unrhyw gemau NES, ti'n meddwl bydd yn good? Dwi ddim yn fan mawr o'r Mega Man, felly dwi ddim yn gweld fy hun mynd nôl. Na, paid, dyna'r trick gyda hwn. Dim ond wneud cyfeithiadau o gemau ti really actually'n hoffi ac eisiau chwarae. Achos mae'n gwastraff... O, mae hi jyst yn dysgu ti pethau. Right, oedd o'n silly. Oedd hwnna jyst fel proof of concept. OK, digon teg. Ie, fi ddim really mewn i'r gemau Mega Man. Fi byth wedi bod. So, yeah. Cael think. A do... O, ni gallu mynd lawr fan hyn? Ie. Beth sydd lawr fan hyn te? Dim byd. Wei. Ydy'r sign yn OK heddiw? Just eisiau gwirio. Mae'r we yn gweithio'n OK ar hyn o bryd, so croesi bysedd, ond ydy sŵn yn OK? Falle dyn edrych yn Mario 2, OK. O. A fi'n siŵr bydd llawer o pobl yn hoffi trio chwarae Mario 2 hefyd. Iawn gyda fi y sŵn. O, diolch, Josh. Na! Right, so... Allow... Yay. Beth dwi'n hoffi am cael y nifail yw, mae fe kind of fel... Yn fel scenario, yr un syniad â... fel yn Super Mario Bros, lle chi'n gallu defnyddio Yoshi fel rhyw fath o arf neu tarian. Ti'n gallu gwneud yr un peth gyda'r anifeiliaid yn Donkey Kong Country. 2. Ar un gyntaf. Piranha. Oof. Na,
dim byd lan hwnna. Damn! O, yna'n reistredig. O'n i mor agos i cael y DK mawr yna. Okay. Beth yw'r gorau? Bywyd, probably. A maen nhw'n eitha da, ddo, darnau. So mae Kieran ar Super Mario 2. Josh, ti wedi cael think? Beth ti'n ffansio? Ti'n gwybod beth bydde fe'n really cool? Ti wedi clywed am y game Punch-Out? Wyt ti'n gallu cael look ar hwnna? Achos mae'n game boxio, a mae fe'n iconic, bydd Punch-Out yn un oh my god. Oedd hwnna'n anoddach i marw na byw, so... Yeah, Punch-Out. Please. Os ti eisiau cymryd fel awgrymiadau, bydd y Punch-Out yn un neis i wneud. Byddai wrth fy modd yn chwarae hwnna ar stream a trio curo fe. Fi'n credu mae rhaid fi'n neidio off. Sorry boy. Beth? Oh right, okay. Dim angen hwnna. Fi'n mynd i cadw hwnna actually achos... Just gwirio. Right, sorry am hwnna. Just angen darllen neges yn cyflym. Yeah, Mike Tyson. So, oedd na fersiwn Mike Tyson Punch-Out, America, a wedyn mae Punch-Out just arferol yr un fel Ewrop, achos oedd na scandal pan wnaeth Mike Tyson mynd i'r carchar am dreisio menyw, a oedd Nintendo neu'r datblygwyr y gêm wedi just tynnu fe o'r enw'r gêm. So dyfi'r mae dyfi'r original cart o'r gêm yma, a fi'n credu fydd yn eitha cool i dangos pobl hwnna, a wedyn mynd ymlaen i chwarae'r fersiwn Cymraeg. So yeah, bydd hwnna'n cool. Okay. A hefyd, mae fe'n eitha topical ar hyn o bryd, achos mae Mike Tyson yn sôn am wneud rhyw fath o fel comeback sy'n hollol ridiculous. Achos oedran fe, ond, yeah, you know, bywyd fe. Okay. Dwi'n hoffi bocsio, dim ond pwysau trwm ddo. Fi ddim gyda lot o ddiddordeb yn y gweddill. Wedi ar sioe reslo yn ddiweddar, mynd i reslo falle. Oh yeah! Ie falle. Ond fi'n credu stunt yw ran fwyaf o fe. Fel... So just wedi agor y game yn PPU finish, mae'r version Europe yn dal cael y sprite sy'n dweud Mike Tyson ond dim yn dangos e. Hwna'n really cool. Hwnna yn cool. Pam ti'n agor fyny code a ti'n gweld stuff, ti'n gwybod o'r hanes a pethau. Mae hwnna bach o hanes gemau fideo fanna. Hwnna'n cool. Right. Damn. No. Right, rhaid fi cofio sut i curo'r gelyn yma nawr. Really just bump o mewn, yeah. Ooh. Ooh. Right. Gadle.
Alright, fi'n gallu neidio lan at y fe ddo. Mae hyn yn Everdrive, mae hyn yn SD2 SNES. Cofio Mike, o'n i'n dangos ti yr un coch. So dyma Everdrive. Ond mae gen i'r original cartridge o hwn. So peidiwch yn meddwl, you know, mae dyfu'r holl casgliad Donkey Kong achos mae'n hoff game fi ar y SNES. Fi'n caru fe. Oedd rhywun o'r blaen yn dweud, ti'n hoffi hwnna? Beth am fel y sprites a sut mae'r art style a popeth. A ni fel, fi ddim yn deall beth ti'n siarad am. Fi'n just caru fe a fi ddim yn gallu gweld beth chi'n gweld. Yeah. So fi'n hapus. Oh god. Right. Come on. Yeah. Yeah, so Everdrive yw e. Ond, dwi ddim yn cael ei galw'n Everdrive hon. Mae'n SD to SNES. Neu roi hwnna lawr. SD to SNES. Mae'n really good. Oh, na. Lefelau lava. Right, so fi'n taflu fe off. Yeah, croeso nôl, Mike. Oedd Mike yn gwylio ein stream neithio'r A Way Out. Naeth Owain ffeindio fel achievement hunter, fel y holl pethau oedd ti'n gallu cael y holl tlysau ar y PlayStation fel achievements. Oh god, oedd e'n funny. O'n i just i llwyddo i wneud o fewn yr amser. So, fi'n hapus iawn gyda hwnna. Oh my gosh. Oh, cool. Nice one. Diolch, Mike. Sorry. We just then. Oh. Cool. Mae rhain yn fel rounds bonus. Yeah, sorry os ti'n gwybod, fi'n gwybod o'n i wedi trafod e ddoe, ond thing yw, mae yna gymaint o cartridges Everdrive gwahanol, a hefyd mae yna lot o rai fel cheap Chinese sydd ddim yn gweithio mor dda, so mae yn... Un minute. Oh, right, okay. Hwnna'n cool. No! Yes, okay. Hwnna'n cool. Fi'n hoffi'r mechanig yna. So, dechnegol, so mae pre-cop yma ddim... Ah! Na. Sorry, pawb. Hwnna'n stressful. Oedd hwnna mor lwcus. Fi'n methu credu hwnna. O, beth. Fe jyst ddim yn gael ni fod ydi e.
Oh, cool. Dash. Oh, o'n i'n joio cael hwnna. Ie, oedd... Dyna'r thing, mae post yn gallu bod araf gyda popeth sy'n digwydd. Oedd darn dy fi ar gyfer hot tub, achos ges i... oh my god. Ges i hot tub. Oh my gosh. Oedd e'n mynd I cymryd I ffwrdd anyway. Fe fi'n siarad am. Right, oedd darn o hot tub fel y pump, oedd hwnna wedi torri, a oedd rhywun wedi rhoi ni fe achos oedd wedi torri. So, oedd fi, yr impeller oedd wedi torri, so oedd rhaid I fi, prynu newydd, prynu'r darn o impeller newydd, a wnaeth I cymryd 2 mis, so, pay up, eisiau ymwneud e. Beth? Mae'n paid yn deall beth o'r pwynt o'r bit yma. Splice. Booty. Oh well. Ah. Hey. Uh-oh. Oh. Oh na. Oh god. Yeah, welest ti mae Owain yn cyffroes iawn am ei mod. Mae fe di modio hen Game Boy Advanced. A wedi rhoi botymau newydd I fe. A rhoi USB-C charger port. Lle'r un sydd dy fe. A mae fe wrth I bodd gyda fe. Mae fe yn edrych yn nice. Come on nawr. Dwi dechrau addawol. Nawr just colli canolbwyntio. Ddim angen hwnna. Boom. That's silly. Oh na. Okay. Mae'n werth I fi cael hwnna. Wedyn. Whee. Sloppy, sloppy.
fi ddim yn hoffi sut mae'r merch jyst yn dale ar ysgwydd hi. Pam ti gyda Diddy Kong, mae fe jyst yn bwrw fe. Mae fe fel... Ti'n gallu defnyddio hwnna fel rhyw fath o... tarian. Dyna'n lwcus. Right, fi'n swapio. Na, fi jyst swapio cymeriadau. Dyna ti. So ti'n gwasgu select. Hwn yn ofnadwy. Ond mae'n eitha neis fo fi ddim yn marw os fi'n cwmpo. Mae goffa fi dim bach o crash yn y stages. Lle chi'n gorfod troi llir fel y thing yna i neidio ar. Josh yn gwybod beth ni'n siarad am. Ac Iwan. Mae fel spinner thing a ti'n mynd ar y ledge. Come on, te. Come on. Barod amdano. A beth o'n i eisiau neud y tro gyntaf. Come on. Lava Lagoon. Oh, sa'n hoffi hyn. Oh god. Cool. O, mae hwnna'n beth da. Right, sydd mewn a mas. Oh, come on. Agos. So, Mike, beth yw eich pa game gyda'r Everdrive ti'n edrych ymlaen ar chwarae mwyaf? So, hoff game Game Boy Advance ti? Puffers. Spigog. Oh, ble fi'n mynd? Oh, un arall te. Off on yma. O, mae'r un yna. Gormod o amser. Oh, god. Phew.
Fi'n mynd yr un ffordd. Fi ddim yn siŵr nawr. Os fi'n mynd i'r ffordd cywir neu beidio. Fi'n credu fod i. Fi'n mod i. Minish Cap a Metroid Fusion eto. Yeah. A Zelda yw Minish Cap yfe? Yeah. God, questioned up. Metroid Fusion. Cool. Ydy. Gwych. Red Hot Ride. Oh. Be fod wneud? Okay. Falle Pokemon Emerald. Dwi'n dweud mynd y ffordd na, ond fi ddim yn cofio sut mae'n wneud hwn. Bounsio? Ar y tube. Beth ti'n meddwl ar y tube? Dwi fod... Taflu. Taflu fe? Ar y tube. Okay. Ti ar y tube. Chwarae Pokemon Emerald ar y tube, sorry. Hwna'n chyd synwyr. Llundain tube. Yeah, sorry, Mike. Fi'n bod yn silly. Okay. Sut ni'n neud hwn, guys? Right. Just yn gwasgu ar draws. Mae'n syniad da gael rhywbeth fel yna I edrych ymlaen at a mynd trwyddo. Ni jyst gorfod gwasgu ar draws. Silly. Sut ni cael hwnna'n wrong? Right. Cael hyn. Wedyn lan i'r top. Wedyn draw eto. Right, come on. Can we jump? Allant. Ti'n gallu mynd? Fedd. Hwna'n funny. Just odd gweld rhino ar balloon.
nôl â ni. Right. Mae hwn yn tricky. Diolch Rhino. Fi ddim eisiau bod yn hi. Diddy Lot House. Okay. Meistroli. Oh. Oh no. Okay. So. Right. Right. Anthony. Yay. Right. Na, mae Pokemon yn gêm grêt i gallu chwarae ar fel tube neu bws neu beth bynnag. Okay. Da fi, yay. Na, fi'n mynd reit lawr i'r gwaelod. Oedd hwnna'n agos. Hey Josh, beth ti'n meddwl o Crash 4 yn dod allan ail o Hydref? Mae hwnna'n cyffroes iawn. A beth yw'r tagline? About time neu rhywbeth? Yna'n funny. Squawks Shaft. Waw, edrych ar hwnna. William Barrel. Oof.
Yay. Okay. A fi ddim wedi cael y key. Woohoo. Cool. Oh. Dim point fi ddim wedi cael y ceid. Funny bod e wedi claddu. Wel, ddim funny, drist, really. Ah, na. Fi'n eitha hoffi hwnna, ddo. Yeah. Unrhyw un arall yn y chat cyfroes am Crash 4? Probably fel broken record yn sôn amdano fe. Yn fwy o reswm i gorffen y cyfres Crash Insane Trilogy nawr. Mae hwnna'n un arall i ond wedi wneud yr un cyntaf a ddim wedi gorffen yr ail neu trydydd. So, yn credu bydd nhw y dau cyfres yma yn cadw fi'n eitha brysur am spel yn rawr retro. A rhwng pob hwnna, os mae rhywun yn cyfieithu gêm ar NES, neu cael go ar hynny fel bleiroriaeth. God. Funny now. Okay. Yeah, mae'n fel game dda. Mae rhaid fi wneud yr ail un gyntaf, Josh. A ti ar y trydydd un wyt ti? Oh, God. Wow. Crash. Activision present. Right. Wel, achos yn yr... Dwi'n credu bydd amser i fall yn gweithio mas yn eitha da, achos... Dwi'n llwyddo rhwng wneud Donkey Kong a Crash. Falle byddai'n ail o hydref. Ond, ti'n beth, mae prynu fe newydd sbon. 54.99 am pre-order. Mae hwnna'n lot o arian. Ni'n meddwl, ond Jesus, mae just... Ti'n Fi'n feddwl beth bydd y cost yn mynd lawr i yn y pen draw. Mae just... Mae'n gosys. Ond mae fel yna gyda llawer o gemau yn dweud. Arrgh! Damn! Right, fe'n gret i gallu gorffen y byd yma mewn 9 munud. Cawn ni weld. Mae ddim yn amhosib. Sy'n bod yn gyflymach yn tapio. Tapio'r botwm.
Ooh. Right. Oh, come on, o'r anodd. Ie, fi'n credu bydd lot o pobl yn neud hwnna hefyd, Josh. Mynd trwy nhw gyd mewn yn arwain fyny at y gêm ei hunain. O. Peth gorau i wneud. Iawn pobl, Josh. Come on nawr. Gallu neud e. Right. Yr parrot, ne ddim y parrot, ond y adar yna yw'r broblem mwyaf. Dyna peth fwyaf anodd. Mae rhain yn oce achos maen nhw'n eitha amlwg o ran patrwm. Mae'n siŵr oedd... ie. Oh my gosh. Dwi'n ffordd o'n neidio yn y fes. Ie, mae yn lefel anodd. Credu fi'n mynd i gwirio oes modd i ti'n neidio wrth i ti bod ar y parrot. Bydd hwnna'n newid llawer. Oh! Ni'n gallu seithi, blimin! Oh gosh, beth fi'n neud? Lle seithi? Mae'n cool. Pam nes I ddim trio hwnna? Silly, silly, silly. Dal yn llwyddo I marw. Man. Ond o leia nawr ni'n gwybod mae parrot yn saethu darn o bara neu rhywbeth. Neu bisged. Beth arall yn gallu neud? Right, fi jyst yn saethu. Hiya! Haha, okay.
yes. Ooh. Yes. Okay, credu dyna yw'r lefel olaf. A dim ond 2 munud I mynd. Oh god. Be fod neud fan hyn? Okay. Oh dear. Okay. I dysgu'r patrwm. Sy'n eitha neis. Oh. Hwna bach yn nasty. Ble ma fe? Oh, come on! Oh, na. Oh! Diolch, Mike, am y cefnogaeth ynglyn â'r un diwetha. Fi'n credu gallai neud hwn, ddo. Jyst angen cadw did un fyw. Na, ddim fel na. Actually, falle neud defnyddio hi fel bait. A bwyd. Come on. Dyma'r bit anodd. Fi ddim quite yn siŵr pryd. Oh, jyst neidio mewn I fe. Bynnag. Come on. Fi yw lot gwell gyda Diddy na'r merch. Beth yw enw'r merch? Fi beth yn cofio. Fi'n gwybod y cyflymach. Fi'n mynd rofn yn y gorau byd. Sut nes I golli fan'na? Come on. Yes! Yes! Oh, fantastic. Hapus iawn gyda hwnna. So, yeah. Yay! Oedd hwnna'n union lle o'n I eisiau cyrraedd. Ond actually, mae rhaid I fi ffeindio. Fi'n gallu mynd nôl nawr a wneud save point.
fi just gorffen lefel yma fi'n credu. Oh. I'm quite unsure beth yw'r thing oh god. Right. Dwi'n gallu mynd nôl? Na. Oof. Ah. Sit. Right. Okay, done. Ah, right. Be ni fod neud fan hyn? Ydy'r barrel yna i ni? Right, ma fe. O, fi methu mynd lan fan'na nawr. O, na. Wff. Dyna'n agos. Right. Fi'n mynd i trio ffeindio ffordd o safio fe nawr. Come on. Sut fi'n mynd nôl, though? O, paid dweud fod i methu safio fe nawr. Na. Sa'n offi hwnna. Fi'n methu gweld unrhyw beth fan hyn. Oh.
Fi'n gallu dysgu select neu... Na. Mae'n rhaid fi wneud e... Hwna'n rwystredig. Oh na. Mae lefel yma'n edrych yn anodd. Fi jyst yn gobeithio ar ôl lefel yma bydd na save point. Fi ddim eisiau gwastraffu... Achos gyda'r SD to SNES, does na ddim save point things fel y Everdrive cartridge. So, ti literally yn stuck wedyn. Sy'n poen yn y pen ôl, really. Achos... Dwi'n gret i gallu... cael fel save point. Gyda'r N8 Everdrive cartridge ar y Nintendo, a popeth arall Crix, y person sy'n creu'r Everdrives, official, mae yna option i wneud save state, ble bynnag. Ond ie, just ddim. Ddim ar yr SD to SNES yn anffodus. O na. Ffordd ma. Oh. Oh man. Cadw i ffwrdd. Right, lawr. Fan hyn. Draw. Yay! Pwynt arbed. Le fi'n gallu dod yn ôl i hwnna os fi'n colli bywyd fi yn gyflym fan hyn. Oh, ah. You're okay, okay. Ddim yn gwael. Oh, I'm good. Ddim eisiau fe gweld fi. Yn helpu os byddai'n gwybod y cyfeiriad cywir i mynd. Wy! Yeah. Okay. You minute. Sorry, byddai nôl.
Prynawn da, Owain. Sorry. Fi ddim hyd yn oed cofio pa cyfeiriad fi'n mynd nawr. Dwi'n mynd ffordd cywir, fi ddim yn gwybod. Yeah, sorry ma' 'na. Oedd bach o... oedd bach o broblem. Mae wedi sortio nawr. Right. Casau y things yna. Ww. Come on. Do with the game. Do with the level, please. Yay. Ooh. Yay. Prynawn da Dark Ghost. Owain. Oh, hoffi'r octopus. Right. Ydy Con College yn galw fi arbed e? Na, mae Con College jyst yn... Yay! Okay. So, ni wedi safio fyna. Sorry, Owain, just ti newydd dechrau a ni just yn mynd I gael e fyna. Awr retro 1 tan 2. Ni wedi mynd dros tipyn bach gan chwarter awr, ond rhaid I fi safio fe, so dyna'r thing am y gemau ma. Does na ddim ar SD to SNES, does na ddim save state fel just pryd ti eisiau. Mae rhaid wneud ar y pwyntiau yn y gêm. Hwyl. Oedd hwn am hi bye. Hi bye. Helo hwyl fawr. I Owain. Okay. So yeah. Gobeithio gweld chi fory ar gyfer yr awr retro. Bydd ni'n cario ymlaen gyda Donkey Kong Country 2. Joio gweddill eich diwrnod a cadwch yn saff a byddwn ni'n cario ymlaen fwy o'r awr retro 1 tan 2 fory. Diolch I pawb sydd wedi sgwrsio yn y chat a gobeithio gweld chi cyn bo hir. Hwyl fawr.